Kani ketika Pati CTV. Kajingli tap kerteng jongki kertong kibani aireng na kabenta ke election MDC steng samoi hake HDC kala nangyay beteng hakaba hinin kesngi ka arpulai terik unai weng sa arngut ki kertong ka kongres baken top yau yoanes lingdo na mau thar raishan badu lambok nongrang na mairang constituency kila lej ben tap kerteng bat ben bam smai hakmat ka returning officer kong F Lakyang MCS. Yau ba yoanes lingdo kertong ka kongres na mau thar raishan la senran lang dau presiden ke DCC uba bolnes nong ka presiden ka mau thar raishan BCC ikong Irene Lingdo bat kiwe kino ilam ka kongres na mau thar raishan pekentup ru ikinong kershan kat bayau kertong ka mairang uba lambok nongrang lasenran dai Dr. Eureka Lingdo ibalalong advisor ka mairang BCC usketri ka mairang BCC uba MK Molong bat kiwe To swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. One and five nomination ng utarga kum kandidat jongka arpsau pariong mutarasan na kabantaka district council constituency district council Thong ka mga buok made kalong bahdin ba ku MDC jo kamarang konstituensi ke jongi la resign ba dino ang dikam te kumbaga parti kongresi kala jit bat syania hanga bangan ni sekmat manterong ini kam ngaru daga jing slur la ya sekmat bat ka thong ka mga don kalong na ka benta bangan wara ke jing job ka election go menta daga jing kersan daga jing trilang jogi babun apo jo kamarang nong klau konstituensi hi barokwe pangim don kan jing atatin ngalaban poi ka thong hagani election bomenta non kamat ka bakongsan ladang ayo bandrung apo dis council kum MDC juga mairang nong cloud constituency ka thong ka bakmat du kalong bat penek pensa igriti ku dustur juga jai ben riu ka jongi ka baar kalong bat penek pensa pen klain hagabi dei bat ka hok long try ka khandoi ka siap ka blai kalong hagabi dei bat pen klain ki bor sen char snong ki bor sen char thau haka ka basau kalong bat pen klain ki bor hima sima bat kebasan kalau banwara ke jingkala hagabi dei bat koroi kapar kani kani thong naga banta jonga kandidat kaji pat kongres darang ko si thong bangayo bandrung haki HDC kum MDC juga mairang cloud constituency naga banta ka constituency ka bamut nghappe jing jong kadong kathan jong constituency boy bakala sadin hadu menta habarok kiliang te habide ka council namar ngan lech council namar kala don lupa ka siksidil kabri ka sti nganang penskam susu ban yada lem nam tak siksidil Kani ketika Pati CTV.